Salut à tous, Tin. Le super-héros contre la toux et les virus. Toux, grippe, infection? Pas besoin d'antibiotiques tout de suite. La solution, c'est dans votre cuisine. Le thym. Ce petit ingrédient fait des miracles contre les virus et les bactéries. Valeur nutritionnelle. Riche en antioxydants, vitamine C, fer et calcium, il booste votre immunité et protège votre corps. Bienfaits. Antiseptique et antiviral. Combat bactéries et virus naturellement. Expectorant. Aide à dégager les bronches et calmer la toux. Respiration facilitée. Parfait contre les infections respiratoires comme la bronchite. Préparation. Ultra simple. Infusion. Une cuillère à soupe de thym dans 250 ml d'eau chaude. Infusez tant minutes. Ajoutez du miel pour encore plus d'effet. Inhalation. Thym dans un bol d'eau chaude. Respirez la vapeur pour déboucher le nez. Contre-indication. Attention. Déconseillé aux femmes enceintes et aux personnes souffrant d'hypertension. À forte dose, il peut irriter l'estomac. Demandez toujours l'avis d'un pro. Alors, qui utilise déjà le thym pour soigner la toux? Dites-le en commentaire. Et surtout, likez, partagez et abonnez-vous pour plus de conseils santé.